Hari ini lagi bapil batuk pilek gitu, lihat-lihat resep, ternyata ini bisa banget untuk sembuhin batuk pilek ya. Ini aku masukin cengkeh, masukin kayu manis, tapi pertama-tama harus rebus dulu airnya sampai mendidih begitu ya bonsai. Setelah mendidih biarkan dulu dia. Ini aku lagi ambil buah pir guys, nah ya, sampai meletup-meletup, pokoknya dia sampai mendidih begitu ya bonsai. Nah ini aku masukin jahe dan buah pir, tapi nggak ke record biasa ya, empuk banget sama bocil-bocil. Aduh susah banget nih mau FO. Jadi suka ternyata, Dede approve, Dede suka ternyata. Karena emang wangi, terus udah wangi, ada sensasi manisnya, buah pirnya juga enak, krenyes manis gitu, wangi rempah ya deh ya, suka.